Santo. Amen. Ti Apo adda kumaka kayo. Kasta kumamit ken ka. Intay raman ti karkararag tayo. Lagiti kakabsat tayo nga agyaman ti Dios. Ti panag-birthday ni Jerasame Arista Antolin. Ti special intention ni Melesio Ginetchanyo kenti pamilyana, Mary Daos kenti pamilyana, Rosemary Haliorina kenti pamilyana, the Mr. and Mrs. Nelson Labirinto, kastamat ti pagyaman, ti Rowena Rafael kenti pamilyana, ti special intention ni Stefania Rafael kenti buong Rafael family. Ikararagan tayo madagiti pimusayan, da Pilahia Labato, Florencio Labato, Marcelino Senior ken Visitasyon. Agdaydayaw tayo iti Dios. Numan pay adu dagiti panubok, numan pay adu dagiti pakarigatan tayo, dagiti kabuteng tayo. Mariri na tayo latta ti diagsarday nga grasya ken pamindisyon na kada tayo. Mariri na tayo ti panangsalsalwad, panangaasi ti Dios kada tayo. Italit tayo ken kuana ti amin tayo. Katap na maikarita ang makiranod iti dahil na santo na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo kat pagbabawyan tayo ida. Sikaan na ibaon tapno paimbaon dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Sika na imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Sika asitutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag na agnanayon. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, sikat ipagtaudan ti amin na imbag, ipaay mo kada kaasi. Tapal ti ingan na kami, tapno dagiti nalinteg ti pampanunuten mi, ket babaen ta panangiturong mo, isudamat laeng ti aramiden mi. Gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagariken ka, ititimpuyok ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw ti muna a libro dagiti ar-ari. Nagmagatiwaig a naglemenga ni Elias, gapu iti kaawan ti tudo. Kinuna ti Apo kini Elias. Ita, inka iti ili ti Sarifat, ita si Dag ti Sidon, ket agyan ka sa Jai. Adamay sa abalong agnaid sa Jai, abinilin ko amang pakan ken ka. Ngarod, napan ni Elias ijay Sarifat. Iti dumanon iti pagserkan ti ili, nakakita ti may sa abalo ang madama ang mga ikayo. Pangaasim ta ikanak iti danong nga inumek, kinuna na iti babae. Iti mapan mangala ti balo iti danom, impakamakam ni Elias. Yalaan nakmet kuma iti sangkabasit at tinapay. Insungbat ti babae. Ammo ti Apo asibibiyag a Diyos mo, nga awan apulos ti tinapay ko. Sangarakem lae nga arina iti bornay, ken sangkabasit alana ti ulibo iti garapon, ti adda kanya. Mga ikayo tapno adda panang panglutok iti sangkabasit akanen mi, siya ken ti anak ko alalaki. Taytanto ti maudi akanen mi, kalpasan na, matay kaminton iti bisin. Di kaagdanag kinuna ni Elias ken kuana. Ala, inkalutwenen ti kanenyo nga agina. Ngem, yaramidan nakpay nga umuna iti sangkabasit at tinapay, iti adaken ka nga arena sa muyeg kanya. Kalpasan na, lutwem tinabati, tapno addanto kanenyo nga agina. Ngamin, kastoy ti kuna ti Apo a Diyos ti Israel. Dinto ang maibos ti arena iti bornay, wenno matyanan ti garapon iti lana, agingga iti aldaw asyak ti Apo, yegko ti todo. Napantibalo ket inaramid na timbaga ken kuana ni Elias. Adda umanay ataraon da amin iti adong aldaw, kas inkari ti Apo kini Elias. Saan da anaibusan iti arena ken lana. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos.
Ited mo ka ken iti pasig no Lord. Ited mo kad kanyak apo, tinaranyag arupan. Ang menyo apilyen ti Apo, dagiti nalinteg ang may paay ken kuana, agbuting kayo ket di kay agbason. Panunutin nyo anaimbag, daytoy asao, no dakda kayo asiuli met iti kwarto. Ited mo kad kanyak o apo, tinadalos arupa, naranyag arupan. Ado ti agpuna, umawat kami kuma iti bendisyon. Maasika kadi kada kami o Apo tirag ungay ted mo kanyak. Dakdak keling adayungin tirag dagiti adwan bagay ken arap. Ited mo kad kanyak o apo, tinaranyag arupan. Apod da kumakata kayo. Kasta kumamen kayo. Di pa nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Gloria ti may paay ken ka o apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, da kayo ti pan nakaasin dagiti amin at tao. Ngayon no timmamnayon ti asin, saanin ang mapaapgad, awan serserbinan, no di kat maibileng kat mapayat-payatan. Da kayo ti pan nakasilaw ti lubong, saan ang mailingad iti ili, anabangon iti rabaw ti may sa abantay. Awan tao amanggangat ti pagsilawan, sana kaluban iti salo. Iparabaw na kitdi iti nairanta pagsaadan na, tapno aglawag kadagiti amin at tao, nga adda iti balay. Masapol akas tamet ti panaglawag ti silaw yo iti imatang dagiti tattao. Tapno makita da dagiti naimbag na aramidyo, ket idaydayaw da ni amayo sa dilangit. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paay ken ka o Kristo. Nimbag arabi itayo amin Apo, at tayo nakita di jay kagraragsakan na post di jay kasinsin ko, na di jay basit nga nagyan ng tipulbos na iwa ke may palagit nga kasya ti alkansyami di ubing kami alkansyam kuna na di jay 9 o'clock deposit 3 p.m. withdraw namulanda kasi mo kanyami iti no kinargaan jay alkansyam sirip-siripam no kulog-kulogam no umaduti nagyan na dano tila awan akan nyami awan ti regular nga allowance may panagbasa sa kala makadawat ti kwarta no awan pulpen mo awan papel mo ada bayad di eskwela nga regular nga ikanda kapan ay awan awan kan nyami so narigat hanggang makaurnong dahil ko natang allowance agurnong ka awan maurnong nga talaga tao mo kwarta so nga nagtudon tanadalusan di pa niya di bagatan ti balay so ti ko na apang ko kasurungan nga naglinaw yung danuman at danto na kita makita nga nga nangisip nga nickel, uno binting, uno piso iso na dyan tupraam sa kaibadang ipos-ipos pumuraw kapag katang kinatupitan na tiyata nakapsot mo ti matana ay pagarup na nga binting tayo daktil a nickel limamang ka lakas dyan kung saan iyalikan siyam origibulo dyan badayan mi hanyo mo ti badayan ta nang kayo mat ragad dyan may isot ikan may kasi binigat nga yung kakulogan na umadol jay into na hanggang nakatapol ta si manan ay karin nagadim mat wan ate ambisyon ko mati ubingak ka makakita ko mati lakasaw na alkansya nga hanggang may ibos ti kwarta na ala ko maday tay nakapaspas-pasak ko magtara hindi ko magtayabak no super langar ambisyon di ubing nga regular nga super manak adda ko maday tay maitid nga oray wallet nga day kadagkaot ka kahaan nga maibos. Sabagay tatang sa mo ibos kan tawalit yo. Iya kamo di pala nagdanon di sweldo ko just pagpakaas kasulsweldo awan to man. Kanya nga ro, kita magkuko ka dati day ti pagpapanan na damit. Di ba maigatan ti maka. Kalding ka nung mo na kubig.
Kalakas jemot ang dati babae nga nasarakan ni Elias, balo. Kaya amoy ti balo, kanya da yung kultura da Apo Jesus. Awan agbisinda, kakaasi data paya, ti agtawid ngamin, lalaki laeng ti right na. Lalaki laeng ti karbangan na iso ano, babae ta anak dan, kas labali awan. Ta, awan ti matawid na, no, matay jela kay na. Lalaki kang tawid, iso ano balo, agbalin nga nakakaasi, maki agbalin nga beggar ko na ko man. Kada ti balo, nakita na mga ikayo, nakita ni Elias, ingka iniramidan na ti tinapay, ure basit, kunama. Kakunama di babae, kakaisuna nga di jay lana, di oil, kendi jay, panisula ang ti kanan min di anak ko, lutwak laang, kalpasan na matay kamton ti bisin, nangruna ti babae, di tahamo maawat na agtrabaho, nariga. Kanya dawang karkarbanganda. Kakunan ni Elias, ingka lutwan. Ngam iaramidan na pay basit. Di tinapay, di iso ti kunati Diyos, kumaikang kanto ti agnanayon. Inaramid di babae, numan pa'y kunati Diyos na, kunana, inaramid na, nagtungpal, na adda-anda, tikinan ti sumagmamano nga aldaw. Anda nga naawanan. Dahil ti kung kunada nga, total trust, talab kini Apo Diyos nga uray di sang kabasit nga adda kanyam. No ited mo, ag milagro, rinibribo, nangro na no, ited mo nga na impapuswan. Malagip yun jay multiplication of the bread, di pa nagaduti tinapay. Idi na parabura, idi inted di ubingan di kukudan, nag-multiply ti uray lang. Kas jay ti grasya ni Apo Diyos. Ngam nabilbilangam kung kontaran yadda kanyang nga di ka pa maiturid ti mangiburay, ad-adda na awan. Chuti ko na ako nakadimak ulak tirigat nga awan nagyan ti walit, natataka ba ulak nga isero di nagyan ti walit ko nga talaga. O pwede nagyan sa, di mo makasingir. O masingir. Ala ko maiturid nga maigurang ngam ti kunap, no itid mo, agsubli. Uri ti jay gayom tayo nga tumultulong ti simbahan, nagsarsarita kami. Naman ako, kunana, pinasuldok amin, idi lockdown, kunana, nagigit trabador, uri, da sumsumar na maasya na. Kawan mat, padasam, kunana. Padasam nga isero, di jay wallet mo nga, di jay kwartam nga, no agsubli ka, mo mapupuutan ka, aggaboro. Kas jay, ti kinaman ang ngaasi, kinaman nagayat ni Apo Diyos, nantay ma-i-explain. Ngam no si ka nga tao, kada tinakuntar, di jay Seldomon, kinunta-kuntar mo, kasi jay, hanggang kami mabaling nga gasto, hanggang kami mabaling nga agpadawat, hanggang kami mabaling nga gilibre namin na kuntar amin ng, ay sus, kastana nga talaga. Ngam na mangilasin ka, para tulong mo, kada gitikat tao, para tulong mo kada kuwada. Ay sus, Apo, agsubli nga hantay maaw-awat, kasta ti ginaman ang naasin ni Apo Diyos, kasta ti grasya ni Apo Diyos nga hantay mapupuutan. Kasta ti panagayat ti Diyos pagsasao ni Bishop Emeritus tayo. Kunang ano, tumulong ka, nanguruna ka dagiti pobre nga nadalos ta puso. No agsubli, triple. Dahil ti pamati ni Apo ni Emeritus tayo, ni Apo Erning na Salgado. Kung siya mamati at na talaga ta, di makulak mga awan, andiyan mga greg-greg ti ado kadadakil. Umanay laki na iti pagraragsakan nga sa gabasitan, uston. Ngam na maiburay mo, haya po, agsubli, ado nga tayo mapuputan. Takasta ti misteryo ti Diyos, isugaron nga ti Ama, Anak, Espiritu Santo, rinambakan tayo. Di remain a mystery. Misteryo garod, haan tayo masulbar. Kas jemot ti ayat na kada tayo. No itid mo tabagim, uray basit lang ang sakripisyo, agsubli maminaribo. Ngam no, kung kontrolang ay nakalista datan, na Isus Apo, awan datan. Uray salsalapi kay kakamkamatan, na Isus, kastanan. Ngam na iburay mo, misteryo nga ron. Dahil nga Diyos ka nagbalay, nagtalinaod nga misteryo nga antay masulbar. Iso nga agtalod tayo dito nga misteryo, ado maminaribo. Ado na parbarabo. Kita padasem ti mamakawan, turay basit laeng puso, ragsak na nagpaiduma.
Padasem ti agpakumbaba, agsubli nga gabor magkinapakumbaba. Padasem ti agayat, agsubli maminribo nga ayan. Kasta ti kinamanang nga asin ni Apo Diyos kada tayo. Iso nga rumbang laang nga surutan tayo, iso na. Nagpintas nga rin dito maibasa tayo. Dito maibaga. Di babae nga balo. Dito may ebanghelyo tayo. Da kayo ti pan nakaasin ti lubong, kunana. Kanya ti pan nakaasin, ikam tinanam ti biyag ti tattao. No naparaburang ka, ikam tinanam ti biyag da. Hanga siksika laeng. Natamnay, nakakita kay ti tao nga katatamnay nga kadwa. At dakas diyan nga tao, dito katatamnay. Katatamnay nga kadwa nga dito. Agsipsipot lang no, ayan na ti paginuman, di na pa'y kayat ba ti ori gumatang ori kornig lang ang pulutan. Agsipsipot lang ti, may agilibre, di na pa'y maiturad ti ko, ta nakabilang, di yan orta na. Dito ay talaga nga kasla irot nga rin, ilo nga nairot nga talaga biyan lang nga ti. Natamnay, kung natamnay nga katwa. Kada kayo ti pan nakaasin. No na paraburang kaasin ang tarama, para manamati. Meaning ti ayat na ti biyagda. Biyag ti tattao, namruna ka na kasapulan unay. No si ka tinaparaburan, adda nga tinanam ti biyag na ti kakabsat mo, iparinam ti ayat ni Apo Diyos, gapuking ka. No, uray ba nang mo amin nga ba nang natamnay ti tao kanyan, natamnay ti lubong kanyan. No hammo nga mo dahil pampanunutan ti bagbaging nya kuna na maibalan sa mapayat-payatan ang kitain nyo. Damalaglag ito nung nakababain mo na ibaga. Natamnay na ang narigat. Iso dahil kung kuna na ako dito, ikan nyo, da kayo ti silaw, kuna na. Hindi ti silaw tayo. Awan serbina, no di silaw mo, kati nakabamot ki sa loob. Ning kabil mo mat iti unag. Anya ti kayat na nga saon, uray basit lang aranyag na maiburay mo kadagiti kakabsat mo. Alam, dati ropa ka lang, nga makaranyag, nalidam. Nalidam na dati ropa ka, nga makaranyag, nga agarilin ng nyag kayo, maawa na. Nagsulit ti tao nga. Da kayo di ba nakasilaw? Kanya I am the light of the world. Kunanan niya po Jesus niya, datayo mo ti silaw na. Iso nga, ipananan mo si asino man, tricycle driver man, adda tattao man di tiyandaan, kadwang man, uura da kayo adda katulong na, ipananam nyo ti silaw ni Apo Diyos kanakuana. Hanyo bukbukudan ti silaw, madi, hanyo taktak kaban. Haan nga dito pagbalinan nyo nga, imbes nga mangtedranyag ti rupa to, mangtedsit nga. Nya kakarupa tayo ito amin. Useless. Dahil na makakita kanyang ko, wow, agranyag pa Europa na ta, makaayayo na ito nga tao. Makaayayo na ito, anda mo trabaho na, bukbukod na, makaayayo mo ito, ana. Yala, gusto mo na ito, dando mo na bidata. Ti Apo awatan na kumaday ti adaton kadagita imam, ket may paay pa kay daydayawan, ken pa kay gloryahan tinagan na, ken kasama ta pagimbagan tayo, ken ti kadagupan, tinasantuan nga iglesia na. Apo talyawon ka dagitoy panagserbi mi, iti kasta makaayayot ken kadaytoy adaton,
Ket agpaay amang parayray tinadyosan nga ayat mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kumatada kayo. Kasta kumamet At kenda. ayo dagita puso yo. Adadan na si tatag ay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May kari ket Wag trombe. no unay ama ikariga trumbeng annong nigat pakaisalakanan mi ada kami ti amin at tiyempo ken biso agyaman kam ken Kaapo na santuan nga ama man nakabalin gadag nanayon a Dios. Tai dinto saan mo amasapol ti panagdayaw mi no pay kasta impaay mo so balitan mi asiyaman ti imparabor mo kada kami. Tawan mainayon ken kadagiti panagdaydayaw mi ngam agpaayda pakaisalakanan mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Iso nga itantan o ken ibunan nagdaka dagiti langit ken daga ken dagiti angheles ket kunada adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos dagiti amin na parswa. Ti langit ken daga napnuda ti pakaydaydayawam, usana iti kangatuan. Madaydayaw ti umay tinagan ti Apo, usana iti kangatuan. Ut noon ay Apo biik ka kinasanto ket si katigugwayan ti amin na kinasanto. Dawatin mi nga rote paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinan ket ti paay mo ida kata kami abagi ken dara ni Apo mi ang Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy kadaytoy iti bagik isu mayawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panang rabiida na ngalay ti kalis, nagyaman manen kanta. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket aminom kay amin iti daytoy. Taday ti kalis ti darat, darat ti baro, ken nagnanayon na tulag, iso amay buyat to amay paay kada kayo, ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Haramidan nyo daytoy, pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagumar, inakam insalakan, si kaanan lubot sa malubungan. Itingarot pa na ilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi ken Kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, tempaay mo ama ikari kami nga ditoy saklang mo kadag serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami amakirano ti bagikan dara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kang kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kat Apo ti iglesia manaysak na piti sa nalubungan kat parairayon tayat na anadyosan. Laglagi pam ni Francisco Santo Papa mi ni Marlong Arsobispo milagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan na si inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awaten kadida iti sidong taranyag mo pakakitaan daken kay ti rupan-rupa dawaten mi Apo ti paay mo meta kaasim kada kami aramidem ko maamay karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to ken enggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios ninagasat ako sa nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santos isuda nakapudno nagserbi kan kaditoy daga makikadua kam to kadmet kadakwada amang itantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Hesukristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpoyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria ti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umararaw iti ama, ket balbon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariang, matumpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Pitdem kadakam kaldaw dito'y ti kanen mi, ti patinayon aldaw. Pakawanem met ti basol mi, akas met pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di na kami at baybayan, nga manugot ti sulisog, isalakan na kami ket ti dakes. Dawatin mi ken Kaapo ti salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aay at ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami.
kabayatan di panangururay mi ti ginagasa tanan na marin mi kanitiya ay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Tatuguan ti turay ti panakabalingken dayaw ti agnanayon adinto asar O Apo Meso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo kapya naggapo kanya ti ted ko kada kayo san kada dagiti basbasol mi ti mingmingam nudikat ti pamati ti iglesia ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasiken kuana ti kapya ken panagkaykay sa si kangagbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Kasta kumamen Ipaay kenta. tayo ti kapya ti tunggal maysa. Kordero ti Diyos, Sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, itdem kadakam ti kapya. Ito ni Apo Isus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo, anaayaban iti daytoy apadayan. Apo diyang may karino, may kakanya, nanti may salaran sa uma paimbag tuntoy kararwa. Ti bagi gandara ni Kristo. Amen. Ipaay mo kad Apo tatulungan na kam dayta makapaimbag akaasim ket rokatan na kam kadagiti kinadakes mi ket papigsaan na kami iti panagaramid mi iti naimbag kapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyok ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo arda kumakata kayo. Kasta kumamen Bendisyonan na kenta. kayo ti man nakabali ng Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Kalbasan ti na Santo na Misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos.